Oke, hari ini saya mau buat satu lagi vlog. Ini berkenaan dengan jalan juga lah. Jadi sekarang saya berada di Ranau. Selepas itu roundabout Kampung Bongkod. Jadi kalau siapa yang pernah pergi Ranau dari Lohan tuh, kita akan jumpa satu roundabout. First kita akan jumpa satu pergi Poring, satu lagi pergi Kampung Bongkod lah. Jadi lepas kita masuk roundabout tu, kita akan jumpa roundabout Bongkod. Lepas tu kalau pergi Kota Marudu, kita kena ambil kiri. Nanti dia ada satu signboard besar tu, jadi kita boleh tengok sana. Kalau kita mau pergi KM, ikut tu signboard sajalah. Terang tu memang jelas. Kalau jalan terus, kita akan pergi Kampung Bongkod. Oke, jadi ini mau review jalan Marak-Parak lah. Jadi kamu yang first time tengok saya punya vlog ataupun saya punya video, jangan lupa untuk support, subscribe lah, supaya nanti lagi banyak video yang saya boleh share dengan kamu orang semua untuk menonton saya punya channel lah. Jadi oke, jom kita tengok jalan Marak-Parak macam mana. Oke guys, jadi lepas roundabout Kampung Bongkod tu, kita akan jumpa satu bukit lah. Tapi sebelum bukit ni ada satu jalan yang rosak. Jadi ini bukit pertama. Jadi kita kena tembaklah dari bawah supaya kita boleh naik limpit. Dia tidak juga terlampau tinggi lah, cuma dia ada curam sedikit. Dia bukit ini tidak terlalu panjang. Nanti di depan tu ada satu bukit yang panjang. Dia curam dan panjang. Dia kira macam kita naik di belakang tu apa, Banjaran lah, Banjaran Gunung Kinabalu. Oke, jadi kalau kita tengok sini, bukit dia ini dia sudah potong, jadi ada rendah sedikit lah, kurang curam. Oke, jadi yang ini sebelah kiri ini Kampung Napong. Siapa yang dari Kampung Napong, coba kamu komen sedikit. Dulu saya pernah masuk di Kampung Napong. Di sana kampung dia saya tengok memang oke lah, cantik. Dia banyak penduduk dia. Dia ada padang apa semua. Di sini makin membangun lah saya tengok. Dan jalan dia pun di sini, kalau dibanding dengan jalan di Teluk Pitu ataupun Kelabakan, jalan di sini lagi bagus lah, sebab dia tidak banyak aspal yang rusak berbanding di sana. Ini kawasan kampung lah, kawasan kampung dia pun oke. Cuma kadang-kadang ada anjing lah, dia limpas di jalan. Oke, jadi jalan di Marak-Parak nih, yang ini sebelum di Kampung Perancangan lah. Jadi kalau kamu nampak jalan nih oke saja, dia tidak banyak yang rusak. Memang ada juga lah yang rusak, tapi sepanjang jalan yang sekarang nih belum ada yang rusak lah. Kemarin dulu saya dari Kota Marudu, jalan dia oke, cuma ada beberapa, ada satu bukit tuh yang rusak lah, dia gravel. Nanti saya rekam lah, nanti saya bagi tengok kamu kalau sampai sana lah. Harap-harap saya punya handphone ini tidak habis cas lah. Sekarang nih di kampung nih, kawasan kampung, area kampung dekat-dekat dengan Kampung Togis, Kampung Perancangan. Area ni lah. Di sini, ini Kampung Togis sudah. Kalau kita tengok tepi-tepi jalan ni biasa ada menjual ini. Macam-macam lah dia jual hasil pertanian. Kalau musim durian ada durian, kalau ada rambutan, musim rambutan adalah rambutan di sini. Dulu kedai ini tidak sebanyak inilah, sekarang dia makin banyak. Cuma di Kampung Togis nih ada jalan yang inilah, dia mendap. Jadi mau hati-hati sedikit kalau mau ride area ini, kena slow lah. Ini kalau kamu perasan di sini ada hasil pertanian yang dorang jual kan. Kalau kamu nampak tuh nih tuh di tepi, dia punya apa, penjaga, sebab dia
juga ini makin maju sudah, dulu bukan begini nih. Kedai makan pun ada. Oke lah, di sini kampung dia, penduduk dia ramai. Dan tidak juga berapa jauh lah dari Ranau, mungkin dalam setengah jam dari Ranau, bukan Ranau. Nah, ini kawasan perkampungan. Memang oke lah jalan dia, jalan pun tidak rusak. Beruntunglah siapa yang orang di sini. Coba komen orang sini, orang Tugis, orang Perancangan di Ranau. Oke, jadi yang ini sekarang di Kampung Perancangan. Ini ada Highlock single gate. Jadi jembatan di depan nih, dia ada satu sungai besar lah. Saya tengok ini sungai, nama dia Sungai Mungkodo. Mungkodo Pak. Saya tidak berapa nampak punya tulisan. Jadi di sini unik dia. Sungai dia ini ada dua cabang. Saya tidak tahu nih sama ada nih dari sungai yang sama kah di ujung, ataupun dia dari Gunung Kinabalu. Memang cantik jernih, kalau dibuat pelancongan memang boleh jadilah. Sangat cantik. Ini bukit yang kedua lah. Di depan ini ada satu bukit. Dia memotong bukit lah, tinggi lah. Jadi kalau di depan nih kita jalan, kita akan jumpa ini satu pemandangan Gunung Kinabalu. Oke, memang cantik depan mata nih. Memang cantik lah siapa yang pergi sini. Untuk rider-rider, inilah tempat dia. Tapi mau hati-hati sebab pada jalan yang putus tuh. Jadi kena tengok betul-betul lah. Ini dia ada cornering. Memang sedap lah kalau bawa motor sini. Tengok di sebelah kiri sini bukit ni diorang sudah potong bagi rendah. Kalau tidak jalan ni lagi curam nih. Dia lagi tinggi. Di sebelah kiri ni kamu boleh nampak. Ini semua bukit lah kena potong. Memang tinggi yang ini. Dan pemandangan dia pun memang boleh tahan juga, cantik. Kita akan nampak hutan lah. Kalau hutan yang tebal tu, itu hutan simpan. Bagus dia ni, bukit dia ni dia tidak lurus saja. Jadi kalau dia buat cornering begini, senanglah kereta mau naik. Kalau lurus oke juga. Cuma kalau terlampau panjang, dia terlampau curam lah. Kalau dia buat cornering, kita boleh dapat jalan yang rendah sedikit, begitu. Panjang nih, cuma dia buat seleko. Di depan turun bukit juga. Sekarang ini kita masih berada di atas sebenarnya. Oke. Ini turun bukit lagi. Jadi kalau tengok betul memang panjang lah dia punya bukit sebenarnya. Kita sedang menuruni bukit dari atas tadi. Ini turun bukit. Ini kalau four wheel memang steady lah. Cuma kalau kereta kecil dia
Terawas, Pinang Padan, Malinsau, Parak-Parak. Yang ini selepas jambatan Sungai Mituo. Sebenarnya jalan ini oke lah, memang cantik. Dia memberi kita satu ketenangan semasa memandu. Sebab satu, dia kurang kereta. Kedua, jalan dia tidak banyak yang rosak. Naik bukit pun dia punya jalan oke. Dia punya jalan jarang lah yang ada pecah-pecah ataupun putuskan. Dan jalan ni dibina pada tahun siap dibina pada tahun 2015-2016. 2015 tu dia masih dalam ada yang gravel lah. 2016 dia hampir siap 100% sudah. Tapi dia dirasmikan saya kurang pasti bila. Sebab saya di Ranau hari itu 2015 dia masih banyak jalan gravel. Ujung-ujung tahun tu baru dia macam hampir siap sepenuhnya lah, tapi masih ada jalan gravel. Terutama yang di kawasan Bongko dari itu ada kerosakan lah. Tapi yang itu sampai sekarang dia belum diperbaiki. Mungkin tidak tahu apa isu dia. Sekarang ni kita di Kampung Pinawantai lah. Di sana ada SK Pinawantai, sekolah rendah. Di sini saya sempat gravel lagi lah, tempat begini jalan dia. Sekarang ni okey sudah ni, cantik. Jadi kalau mau pecut, mau cepat, mau pergi KM dari Ranau dalam 1 jam, 1 jam setengah sampai sudah. Ini di sebelah kiri ni SK Pinawantai. Di Kudat pun ada nama SK Pinawantai. Di depan tu kawasan mungkin hutan simpan lah, sebab dia hutan tebal. Area ni ada kampung juga, tapi hutan ni tidak diteroka. Jadi maknanya dia hutan simpan lah. Okey, jadi sini ada simpang masuk kanan ke Kampung Togop Laut dan depan ni Kota Marudu. Ada orang kampung sini kan, Kampung Togop. Ini sungai dia ni pun kalau tidak silap saya dia memang jernih juga ni. Dia masih mengalir lah. Okey, cantik. Ni kedai-kedai dia makin develop lah. Dulu tidak semeriah macam sekarang. Okey, ini lagi ada kerosakan jalan lah. Yang ini selepas, saya rasa ini masih area Kampung Teruntungan ini. Yang ini memang rosak teruk jalan dia. Ini kalau tidak silap saya tahun lepas, 2 tahun lepas pun, lebih kurang 2 tahun sudah nih dia rosak. Sebab saya pernah limpas sini, jalan dia belum kena kasih baik sampai sekarang. Tapi masih boleh limpas lah kereta. Cuma kalau mau laju tidak dapat laju lah. Dia punya jalan ni macam ada tanah runtuh. Tanah runtuh, lepas tu dia tutup nih jalan. Ini kalau mau laju tidak boleh laju lah. Di depan dia ada satu lagi jambatan, Sungai Kopuakan. Sini kalau kita limpas, memang ada banyak jambatan kita akan limpas, banyak sungai. Di depan ni ada signboard Kampung Monggis. Dan di dalam ni ada Taman Kinabalu, Substation Monggis. Kalau berkelah mungkin boleh kali ya di dalam. Cuba orang Monggis tolong komen sikit. Kamu bagi info macam mana di dalam tu. Jadi nanti di depan ni ada satu bukit. Dia tinggi, dia panjang, lepas tu tinggi lagi lah. Jadi kita akan memotong bukit. Ini Sungai Lawaki. Kan saya bilang sikit-sikit ada sungai. Memang banyak sungai, kita akan limpas banyak sungai.
Oke, jadi sekarang tengah menaiki bukit. Nah, ini ada zon kabus. Kalau awal pagi ataupun petang memang berkabus ini. Sekarang pukul 9, tidak kabus lah. Tapi bagus dia jalan ni, tidak rusak, dia masih oke, masih halus lah, sama dia lebar. Cuma di depan tuh sebelum di puncak dia ada jalan rosak tuh. Dan di depan lagi, depan dia masa turunan tuh pun ada 2 tempat kah rusak. Itu jaring pas ini. Tapi untuk naik di sini memang oke lah, tiada kerusakan. Dekat-dekat atas tuh baru ada, dekat puncak. Jadi naik bukit nih dari Ranau, kiri kanan nih hutan simpan Mensalong. Jadi sebenarnya jalan nih melintasi kawasan hutan simpan lah, hutan simpan di Teroka. Mungkin kalau tengah malam ataupun subuh kali ada binatang lipas ini. Sebab ni kiri kanan hutan tebal. Bukit ni pun kena potong kiri di sebelah kanan. Dan sekarang ini di sempadan JKR Kota Marudu. Jadi yang rosak tuh di sebelah Kota Marudu sudahlah. Sebelah Ranau ni yang rosak tidak banyak. Nanti kejap lagi di depan tuh ada jalan rosak. Oke, jadi yang ini dekat puncak sudah, depan tuh puncak. Lepas tu kita akan turun bukit lah. Nah, ini jalan dia runtuh, jadi agak bahaya sedikit lah. Mau hati-hati kalau lalu jalan. Tamat kawasan tanah runtuh. Jadi jalan ini di kawasan selepas sempadan Kota Marudu lah, selepas sempadan Ranau. Jadi sekarang ini kita masuk sempadan di kawasan Kota Marudu sudah. Oke, gunakan gear rendah. Di sini kalau macam kereta kecil banyak yang overheat lah. Lagi-lagi kereta yang lama, dia mudah untuk overheat. Dia cantik, hutan tebal. Nah, ini ada jalan rosak lagi, mau hati-hatilah. Sebab di depan tuh ada kereta. Takut nanti dorang tengah susun panjang lah. Tapi oke, hari ini kurang kereta. Itulah saya bilang kalau di sini kita memandu ini jarang lah, bukan jarang, sedikit. Kita jumpa sedikit kereta, tidak banyak. Oke, jadi kalau bawa motor memang oke. Tapi itulah di sini selepas Bukit Tua, di sini ini dia jalan yang rosak. Dia rosak ini. Ini kalau silap jalan, kereta yang dari bawah tidak boleh naik nih, sebab dia ini jalan batu, lepas tu dia punya lubang di dalam. Kalau di sebelah kanan sana kereta boleh terkubur ini. Dalam, memang dalam. Jadi kalau dari KM kena ikut jalan di sebelah kanan lah. Kalau sebelah kiri memang boleh tersangkut. Lepas ni ada oke sedikit, nanti di bawah dekat jambatan kan di bawah tuh dia ada satu lagi rusak. Yaitu pun orang tengah repair lah. Di depan, di atas nih kalau kamu nampak ada satu bukit ditutupi awan. Yang itu kalau tidak silap saya itu Gunung Tambuyukon tuh, nomor 3 tertinggi di Sabah selepas Gunung Terusmadi kalau tidak silap lah. Itu di depannya ditutupi oleh bukit. Yang itu saya
saya tidak tahu dia kalau mendaki ikut sebelah mana. Mungkin ikut substation yang di Monggis kali. Lepas dari kawasan rusak lah. Sekarang ini oke sudah. Jalan dia masih cantik lah, halus. Tidak ada lubang-lubang. Ada seleko, oke. Seleko dia memang banyak. Jalan rusak lagi. Dia kalau naik motor ini boleh terlompat ini. No slope. Tanah dia mendap. Struktur tanah yang lembut. Oke. Jadi sekarang ini masih menuruni bukit. Memang bukit dia ini panjang. Jadi ini adalah Sembut Taman Kinabalu Stesen Serun Sim. Ada 15 km km 41 km. Jadi ini saya rasa kawasan pertengahan sudahlah antara Kota Marudu dengan Ranau. Jadi sini ada kampung. Ini saya tidak tahu ini nama kampung dia apa. Tapi yang ini sungai dia Sungai Surun-Surun lah. Mungkin kampung ni Kampung Surun-Surun lah. Sebab SIB Surun-Surun. Jadi mungkin nama kampung ni Kampung Surun-Surun lah. Di sini ramai juga penduduk dia. Cuma kalau lain telepon, sini memang tiada lain. Tertutup lain dia ni. Tapi bagus dia di sini current adalah sampai. Kalau air dari jabatan air saya kurang pasti sebab tidak nampak dia pipe. Jadi sekarang kita menaiki bukit selepas Sungai Surun-Surun. Bukit dia ni boleh tahan nih tinggi. Panjang lah. Tapi bagus dia ada seleko, banyak seleko. Jadi kita boleh ambil momentum balik lah. Kalau macam kereta tu sudah slow, bila dia pergi seleko, boleh lah ambil momentum balik. Dari atas ni kalau ride memang ada rider yang suka layan lah. Mana simpang Kampung Tanda Hawan. Kalau tidak silap saja simpang Kampung Tanda Hawan tu di depan lagi lah. Dekat-dekat sini sudah tu. Guys, jadi sekarang kita menuruni bukit yang agak tinggi. Di depan tu ada pembinaan tu, orang repair jalan. Jadi maknanya kita masih di atas lah tadi. Kita turun bukit, sekarang turun bukit lagi. Nah ini dia jalan yang rusak. Ini pembinaan ni lama sudah nih. Saya rasa lebih setahun sudah ini. Ataupun makan 2 tahun. Lama banget dia orang BNP. Mungkin tanah dia memang bermasalah kali itu. Susah mau DP. Ini pun depan ni ada tanah runtuh juga. Mungkinlah tanah dia tidak stabil. Ada lagi satu kawasan di sini. Dia punya jalan ni
kiri kanan macam batu merah kecil, tanah merah lah kecil. Jadi dia punya jalan ni memang sepanjang jalan dia jadi begini, dia macam ada lumpur-lumpur lah. Sebab kiri kanan ni semua tanah merah. Sepanjang jalan ni ada kali lah jalan ni, kali lumpur. Jadi kita lebih kurang 10 km lagi dari Taman Kinabalu di Sorensim. Sekarang ni jalan tidak sudah yang rusak lah. Yang ini selepas bukit tadi tu, kalau tidak silap saya tidak sudah yang rusak, yang teruk lah. Jadi boleh sudah pucut. Depan ni sungai Tinindukan. Ini bagus dia jalan sini, jalan dia masih cantik. Kita masih boleh tekan dia pucut. Jadi di depan tu kalau tidak silap sebelah kanan ada satu signboard masuk kampung Tandahawon. Kawasan ni memang banyak bukit. Okey, tu depan tu. Yang ada motor masuk, ini simpang ke kampung Tandahawon lah. Okey, jadi yang ini kita dekat dengan simpang ke Sorensim. Pemandangan dia cantik, jalan dia cantik. Memang kiri kanan dia pun hutan saja. Cuma di sini ada sudahlah perkampungan. Di depan tu ada satu kampung, lepas tu kampung Talamasun. Di sini ada pencawang, jadi kalau saya cek saya punya handphone ni menggunakan line Digi, ada sudahlah line. Di depan tu ada line. Sebab di sini ada kawasan sekolah. Di sini ada Speedmart, Sungai Karangkamon. Okey, jadi sekarang kita memasuki kampung Talamasun. Di sini ada banyak yang ini cat kuning, apa nama dia itu? Ini kawasan kampung lah. Ini memang banyak line kuning. Jadi kiri kanan ni kampung, ni kampung Talamasun lah. Banyak saya tengok di sini rumah dia banyak. Saya tidak tahu, mungkin dalam 300 orang, 500 orang ada nih. Banyak rumah. Rumah dia pun okey, cantik-cantik. Di sini ada pembinaan. Ini dorang buat apa nih? Kementerian Sumber Asli. Okey, jadi area ni memang okey sudah. Tidak banyak jalan rusak. Kalau kita drive pun memang senang hati lah kalau begini. Okey, jadi sini selepas kampung Talamasun, jalan lurus dia memang banyak, selekot dia pun banyak, dan jalan dia pun cantik. Okey, kita boleh speed di sini. Cuma ini ada line putih lah, double line. Tidak boleh memotong di kawasan ini. Masih terjaga sebab tadi ada pemotong rumput, diorang tengah potong rumput tepi-tepi ni kiri kanan. Okey, yang ini
Sungai Sunsui. Ini saya rasa jembatan yang paling panjang lah di Jalan Marak-Parak ini. Dan ini kalau tengok masa dia dibuat, di bawah tuh memang dalam, dia macam jurang lah dalam. Ini dipotong, bukit ni kena potong di tengah, dibelah. Jadi jalan ni tahan sebab mungkin dia di bawah dia ni struktur batuan yang keras, jadi dia tahan lah. Kalau kita tengok di sini jalan dia tidak banyak jalan yang mendap. Sebab kiri kanan ni diorang potong batu, ada bukit-bukit, begitu pun memang batu lah. Jadi mungkin salah satu sebab juga kenapa dia jalan di sini tahan. Oke, jadi sekejap lagi kita akan sampai di roundabout pertama di Kota Marudu lah. Selepas saya rasa itu penghujung Jalan Marak-Parak lah di sana. Jadi di sini diorang ada baru repair jalan. Sebab sebelum ni jalan di sana rosak, sekarang oke sudah. Ini apa nama kampungnya? Di Jalan Kandagon, Kampung Kandagon kali ya, sini area Kampung Kandagon. Jadi jalan di sini oke. Dalam lebih kurang 10 menit begitu sampai sudah di Kota Marudu, di Pekan dia. Jadi kawasan ini pun diorang potong bukit juga nih. Di sebelah kiri ini memang bukit tinggi, diorang ada tambak lah tutup macam ni supaya untuk mengurangkan kejadian tanah runtuh. Memang syok lah layan seleko dia ni. Oke, jadi sekarang kita sudah sampai di roundabout pertama selepas Poring, Kampung Poring lah, selepas Sorinsim. Jadi sekarang ni saya rasa tamat sudah Jalan Marak-Parak. Jadi kalau jalan terus ni pergi Pitas, pergi kiri ni pergi jalan belakang lah, pergi Kota Marudu juga. Di depan ni kalau kita gerak kita akan jumpa satu lagi roundabout besar. Sebelah kiri ke masuk ke kawasan Pekan Kota Marudu. Oke, jadi ini jalan lurus. Mungkin sini banyak yang tes kereta kali sini ya, ataupun motor. Yang ini saya tidak tahu berapa jauh lurus dia ni, kawasan jalan dia ni, sebab dia memang lurus. Kita tidak nampak ujung dia nampak hutan saja. Udah ujung. Macam dalam video ni lah, kalau kamu nampak dia memang betul-betul lurus. Tidak tahu ni berapa kilometer. Oke, jadi yang ini di depan ni roundabout. Kalau jalan terus, yang ini pergi kampung, pergi kawasan Popok. Kalau sebelah kiri ini pergi Kudat ataupun Pekan Kota Marudu. Di sebelah kanan ni pergi Pitas. Ini roundabout dia besar lah. Sekarang kita sudah masuk jalan utama di kawasan Kota Marudu. Oke, jadi kiri kanan ni banyak penjaga, banyak kedai-kedai juga. Jagung manis, jagung mulut pun ada dijual. Ini pun jalan dia lurus ini. Jalan lurus sampai di area Langkon. Lurus saja. Sebab di kawasan Kota Marudu nih, kawasan Pekan Kota Marudu, geografi dia punya tanah, kalau betul-betul di area kawasan ini memang rata, memang kawasan yang rata.
Borbog itu area dekat-dekat dengan Taman Kinabalu, di sebelah area Kampung Sorinsim lah di sana. Kalau di sini memang beginilah, rata saja. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.